Үтүө күнүнэн акытын солгутун билиһиннэриэххитин сөп дуо? Дорооболорун үтүө күнүнэн. Мин аатым Руслан Прокофьевич Габышев диэммин. Майа олохтооҕобун. Театр танца Сергей Зверев аатынан театрга үлэлиибин. Уонна бу Айыы кыһатын 15 сыллаах юбилейыгар ыҥырыллан кэлэн олус үөрэн турабын. Уонна бу оскуолаҕа киирдэххэ сахалыы тыын оҕолор тутта-хапта сылдьаллара барыта биллэр. Наһаа үчүгэй оскуола диэн сыаналыыбын. Уонна маннык куруутун сайда турдун. Бу үлүгэрдээх быыстапка бөҕө оҕо дьарыгын дьэ сатаан туһаммыттар. Биир да иллэҥ сылдьар оҕо көстүбэт олох. Иннинэн сүрдээх үчүгэй оскуола диэн сыаналаан турабын бу. Айыы кыһатын миссиятын туох дьаһаныгыный? Оттон сахалыы тыыны бу оҕолорго иҥэрэр саха культуратын сайыннарар оскуола курдук көрөбүн уонна оннук даҕаны дии бу бүлүгэр барытын көрө сылдьабын. Туох да сахалыы бу оонньуу бөҕө, музей бөҕө барыта Лидия Петровна салайааччылаах наһаа үчүгэйдик тэрийбиттэр. Онно куруутун маннык инникитин өссө сайдан аан дойдуга биллэ турдун. Махтал. Баһыыба.